Jawakta Musik menyediakan jasa foto digital dan syuting video digital, sound system dan keyboard acara Karo dan dangdutan, pelaminan Karo dan nasional. Silakan hubungi kami di nomor WA 0853 619 47165. Jawakta Musik mempersembahkan. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat 424 ayat 1 ras 2. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi, kawali kami min, segelah celus bas percuban. Sangap kap kalak si lalap bandu e, daten tuah ras kesenangen e. Sangap kap kalak si lalap bandu e, daten tuah ras kesenangen e. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah tunta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si lalap bandu e, daten tuah ras kesenangen e. Sangap kap kalak si lalap bandu e, daten tuah ras kesenangen. maka akin erbuena iberendu man bandu, akin ermeterukna ukur ras kesah si badia. Si peduaken, denga kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe Jahwe kap empuna. Si peteluken, erpadan kam man Dibata maka ipakeken kam rumah enda nehken si ngena atena. Adi tuhu bagi atendu, nindulah tuhu bagi ateku. Tuhu bagi ateku. E maka i bas kesempaten enda, i bas keriahen ukur, si gunting pita, i bas keriahen ukur keluarga Barus meketi rumah si mbaru. Tepuk tangan kita. Iya. Alu kekelengen Dibata ras perkuah ate Dibata, rumah enda ibereken bandu guna iiani ras ipakeken kam nehken si ngena atena. I bas gelar Dibata Bapa, Anakna Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Amin. I bas kita bengket ku rumah, isalamindu kami, janah tedis kita i jenda selama i perpulungen, tupung e rende kita lalap sikataken bujur man kerina. Iya, Ma. Kam sukut Barus mergana kerina masuk. Sukut Barus mergana. Gelar maka kalimbubu kami dari rumpun gereja, anak Barus lahir. Kau. Iya. Iya. Bolas kalimbubu kata, ya, kalimbubu. Kita kalimbubu, apa yang Kami man bandu kerina perpulungen. Kami bagi enda kuakap langa bo siaturken kundulna, kulangi kehamaten keluarga Barus man bandu kerina, terlebih kalimbubu, puang kalimbubu. Tuhan Yesus Kristus. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Isekenalah kerina sura-surandu dingen sangap kam i bas si rencanakenndu. Sialoi kata enda rende kita, kita mendenden. Puji Tuhan, arah geluhta, ingat kata, ngaruna banta, badia atena, nebusi kita, engkelin kita, si tek man baNa. Gedang duta, inget Dibata, pas kerina paksa, ngadaplah baNa, tetap ukurta, tempa ras Ia, erban si erguna, kula erreja. Ajarilah Tuhan kami erkerja. Ajarilah Tuhan kami ngertikenca. Ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami ndalankenca. KataNdu Tuhan petegak ukur. KataNdu Tuhan pagulah ukur. E me ngenca si la pernah luntur. KataNdu e me kupake rusur. Ajarilah Tuhan kami ngergakenca. Ajarilah Tuhan kami ngertikenca. Ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami ndalankenca. Tertutup. Adi aku ngatakenca sangat-sangat homey bagi, hangat, ras dari seluruh penjuru kita boleh dapatkan udara segar. Ya. Bagi me kap kami pe, karakter kekelengen kami duana si mada rumah enda. Bagi sikapna jabu enda. Bas ruang-ruang apai pe sikap cakap kundul bagi pas kerinana. Janah ada udara yang boleh kita hirup, ya. Iya, kap kai ma, bagi. Maka ntisik ari ketika kita ngerana kerna rumah, ya, pada hakikatna rumah e ibangun alu, ya, kerina bahan-bahan si lit iperluken. Payo eri, apalagi kadi abang memang, ya, bosnya lah itu, ya. Jadi udah pastilah ini, yakin aku, adalah bahan-bahan yang berkualitas, adi kita istilahna premium kerina, gitu. Karena banci ka si pergermetken bahan-bahan, berarti itu lebih dari satu. Semuanya pasti memiliki fungsi-fungsi si lain-lain, tetapi pada satu tujuan, bahwa semua bahan-bahan ini dipakai oleh tukang, ya, si bangunca enda, guna banci membangun rumah enda. Jadi si kita lebih ngadi, ya. Filosofi ketika membangun rumah e pe banci mengingatkan kita bahwa dalam kehidupan ini kita enda erlain-lain. berbeda-beda. Pada dasarna perbedaan-perbedaan e memang iritken. E la saja ko kak Daud, abang ras kakak saja pasti memiliki karakter pribadi yang berbeda. Adi kunenen sitik ari, adi abang enggo pe Karo mergana, melukem de megogo. Oke, baik. Adi beru Ginting, aku rembang ka beru Ginting. Mamaku, mamaku aku ta. Lit istilah laku ta kami IP kami, nah. Iting punya kuasa. Oke. Emang katana maka kata gung, begitu kira-kira. Jadi menarikna ketika katana kata gung, bicara la ka pe kari si dalanken bagi katana, tapi adi gugung, ndak ada juga masalah bagi kira-kira. Sebab pala-palena kan kari nampati kita i bas si gugung ndai, begitu kan. Jadi, bagi nyakap kami, filosofi ketika kita membangun rumah, kepelbagaian itu menjadi kekayaan. Jadi labo man pergogonta, "Kai maka aku la seri?" Tidak, justru karena kita berbeda, kita menjadi lebih kaya, lebih bayak bagi. Pada diri kita pe karakterta, sikap hidupta pe semakin akan dewasa. Ya, kita kan melatih diri kita menerima teman kita. Kuakap enggo piga tahun perjabun enda? 29. 29 tahun perjabun. Janah tanggal 27 kari ulang tahun 59 kan ari, Bang? Iya kan? Kupikir bukan satu waktu yang cukup mudah untuk melalui sampai ke 29 tahun pernikahan ini. Ketika bagi kata ndai pada diri kita, kita lalap, "Ih, kai maka la bage aku, kai maka la bage, kai la bage." Tidak begitu. Tapi lit i je, e maka ndai menarik, Pustaka Si Badia kuan-kuanen enda mencatat memang. Ketika jabu, aku yakin jabu si maksudken e adalah holistik. Baik jabu secara fisik enda, bage pe jabu suasana hidup rumah tangga, yaitu ada suami, istri, dan anak-anak. Dan di dalamnya dibangun dalam satu pondasi yang sangat-sangat kuat, yaitu kai? Erkemalangen man Tuhan. Si erbahanca kai? Empeturah, lit i je kepentaren ras pengertin. Tek aku bas kegeluhen enda la soal sen, la soal materi. Situhuna kebahagiaan yang sejati itu. Tetapi ketika kita saling mengerti, saling memahami, dan boleh mengerjakan bersama apa yang sudah menjadi kesepakatenta, en iakap kami situhuna kebahagiaan sejati. La ndauh-dauh. Banci sikaitken saja ku bas mbangun rumah enda bage. Jadi teraplikasi, yakin aku. Kakak mungkin lit ka passionna, abang lit ka passionna, lit kai sura-surana bagenda. Ketika itu boleh dikomunikasikan dan boleh saling mengerti, sehingga banci jadi, banci bas pikirenta bage, tapi pada kenyataanna kari enggo lit sesuatu, bahkan lebih baik dari apa yang kita pikirkan itu pun jadi. Nah, kan lit perbagina. Secara umum banci bage. Pengukuri kita ndai A, e maka kepeken muncullah si banlah C. Tapi yang C tadi jauh lebih, oh ini, lebih tepatnya ini dibanding tadi A tadi, begitu. I ja kak duel kerina. Pasti ada satu pondasi yang kuat pada diri kita, yaitu kemalangenta man Tuhan, si erbahanca kita mampu mengerti, memahami. Bage me iakap kami. Rumah enda ibangun ning kami ndai bukan dengan mudah. Walau pe abang enda memang adalah bosnya bangunan, kan ya. Tapi di sana sini, jangan-jangan mungkin dengan tukang, jangan-jangan mungkin dengan segala keperluan yang dibutuhkan, bagenda ipindoken, bagenda rehna, tidak mudah. Tetapi dalam tidak mudahnya pun, dalam setiap langkah-langkah si itapaki, pada akhirnya boleh menjadi satu bangunan si bas wari sendah. Mulai wari enda, iakap kami uga pe abang ras enda tading i rumah enda, ngihan i rumah enda, ras beraktivitas i bas rumah enda. Janah suasana ning kami mulihi. Suasana rumah enda sendiri adalah suasana homey, hangat, cinta kasih, pengertian, komunikasi, ya, saling melengkapi. Sebab manusia kita enda bukan robot, selalu ada yang berubah, cara berpikir kita, keinginan, kebutuhan, dan lain sebagainya. Segala sesuatunya banci cepat berubah. Tapi dalam setiap perubahan-perubahan yang ada, ketika boleh saling mengerti dan saling memahami, ada hikmat kepentaren i bas Tuhan nari, si kerina banci, ya, idalani alu penuh dengan sukacita. Maka dipergenetken kami kari, ketika kita memiliki rumah, rumah sendiri pe enggo sieteh, ya, kai fungsi rumah. Jadi inget-inget kami kalak Karo secara khusus, sada identitas, ya, labo kalak Karo saja kuakap, tetapi secara umum kerina manusia i babo doni enda, ya, sada identitas, ya, e mekap rumah. Apakah rumah itu kita miliki atau rumah kita sewa, labo jadi persoalan ke. Tapi rumah, e maka bas kartu identitas tah dan lupa sendiri i je alamat, gitu. Ya, berarti itu adalah identitas. Adi kin kita kalak Karo, gatah kami nepetca kuja surat undangan e man pesehenken, adi lit dahin-dahin bas kami nari. Dan lebih lanjut lagi, la saja sekedar identitas, ya, kami, rumah e sendiri pe menjadi sada kai e, ciri keberadaanta, ya. E maka uga kita banci memakaiken rumah enda, bagi kin memang si isuraken kita. Te aku labo lit kita bangun rumah, ya, seadanya saja. Tetapi pasti kita akan membangun dengan hati, ya, dan kita akan memberikan yang terbaik dalam pembangunan e sendiri. Semaka banci wujud bagi kai si isuraken kita, bahkan lebih daripada si isuraken kita. Maka lit nge piga-piga catatan-catatan i bas rumah ari, ya, rumah e jadilah home sweet home, rumahku adalah istanaku. Sehingga ke mana pun dan apa pun yang kita kerjakan di luar rumah, lit lalap si menjadi sada tujuanta sekali mulih aku ku rumah. Bas pengukurita sekali mulih ku rumah e, langa pe seh rumah, enggo lit i je sada, adi kin lit pe ndai baban berat ndai, menang ni akap. Sebab lit sekali sada titik. Memang labo keliling kami titik akhir, ya, tapi ada sada titik kumpul yang akan kita boleh bagikan bersama ketika kita berada di rumah. Saat ini saat indah, ku memuji dan menyembah hadirat-Mu. Kurasakan saat ku sembahkan. Saat ini saat Tuhan Kau curahkan urapan-Mu, hadirat-Mu kurasakan saat ku sembahkan. Hadirat-Mu kurasakan saat ini, saat ini urapan-Mu kurasakan saat aku menyembah Kau, Tuhan. Saat ini saat indah, ku memuji dan menyembah hadirat-Mu. Kurasakan saat ku sembah Kau. Saat ini saat Tuhan Kau curahkan urapan-Mu, hadirat-Mu kurasakan saat ku sembah Kau. Hadirat-Mu kurasakan saat ini, saat ini urapan-Mu kurasakan saat aku menyembah Kau, Tuhan. Hadirat-Mu kurasakan saat ini, saat ini urapan-Mu kurasakan saat aku menyembah Kau, Tuhan. Karena padaten nandangi kalimbubu puang ni puang kami. Jadi, penungkunen kami man si metehken adat. Maka enda kukunci saja nge tadingen. Siban kebaktian, makan bersama kita. Meriah ukurta. Sitik ituriken kami kerna kronologi rumah enda. Dibata, mama ras mami barenda kuakap meriah kal ukurna i bas wari si sendah. Erkiteken tanah enda seh ku jah 50 meter kali 9 meter, pemere kalimbubu Ginting mergana. Bagian dia, mari lebih tepuk tangan kita. Em kami si lima bagi enda. Sentabi, lit ka silih kami arah, apa namanya? Paya Iti, bagian naka, jenda ka kalimbubu kami enda. Cikalimbubu kami si nguda kam berkat, perlu ia sangana, dayakenna bagianna si depan, e tukur kami. E maka jadi bagenda me ukuren tanah enda, pindo tetangga enda makana mundurlah kam sitik, beriken kami setengah meter jenda nari, makana enggo belangna dalan enda, enggo banci mobil, bicara mobil Pajero atau Fortuner pe enggo banci. Ce, ya, mari kalimbubu. Ya, belakang. Ce enda, la kami mela-mela ngatakenca, dayaken kami lit senge mobil. Adi kam enggo pensiun ningku man nande Oka, aku pe pensiun ka ateku. Lanai ateku kukelola panglongta. Sewaken kari ruko si dua ndai, en kari uang biaya hidupta ningku. Lit ka kos-kosen, lanai kita latih-latih, aku gelah enggo fokus melayani i gereja ateku. Sedekah enda ku klasis pe banci sebulan sekali, ku gereja pe mon labo banci full kal waktu kami. E maka, turah me pemikiren rumah enda ibangun, enggo aku kari pensiun, nande Oka pe enggo pensiun, e maka kami ngenca kari dua-dua jenda lit ka memang sada kempu arah anak pariban kami. Jadi, enda ibangun labo lit arsitekna. Konsep saja nge enda bas aku, lit kamar depan, lit kari teras, gelah sejuk tengah enda pe lit ka nge enda taman ateku. Nterem kade-kade kami luar kota, gua kalah ia pagi adi reh ia ku jenda. Adi bangun dingen terus ka ku depan bertingkat, lanai kari cukup sen enda ateku. Makana sistem mejanin me sibahan bagenda. Lit dua kamarna, lit ka terasna depan. Kamar ah pe iefisiensiken kami, gelah banci enem pitu kalak sada kamar. Adi keluargata reh ku jenda, makana iban kami bagi meja saja, ai rumahta melala busa-busa, amparken pagi, adi enggo mulih ia, susun ka mulihi, kami lanai kari bersih-bersih das. Bage konsep kami, maka enggo tercipta bagenda. Jadi, adi sungkun kalak, ise nge enda desainna, spontan-spontanitas, dan kami ka bas YouTube, bas Google, bagenda ras si deban-sidebanna. Tangga enda pe bage ban kami erkiteken gelah biaya la merga ate kami. Jadi ban kami besi, ban kami ka kayu-kayuna bage, jadi la merga. Ce, idah kami pe ternyata, ya, agak jile sitik. Jadi, lit ka kalak reh megati ku jenda. 800 ada habis, Pak. 1 M ada, Pak, nina. Ini kayak rumah artis, Pak. Saya artis, ningku kan. Tidak lebih daripada 600 enda, enggo enda kerina. Spring bed tah pe enggo, kitchen set pe enggo. La lebih 600. Jadi kenapa bisa tukang pe nungkunca, habis 800 ini ya, Pak, nina. Tidak, nggak sampai 600 pun ningku. Erkiteken kai, enda harian kerina kuban. Harian lebih daripada standar. Gaji tukang misalnya 150, 160. Kenek 100, 110. Kepala tukang 200 kuban harian. Kontrol lalap, ulih-ulih ku jenda. Sehingga adi iborongken enda upah tukang saja lebih 200 juta. Tapi enda sekitar 160 ngenca. Bagi kata khotbah pendeta ndai, labo situhuna beluhku, tapi aku fokus enda, aku perhatiken ka, enda agak malas-malas enda, tolonglah enda pagi lanai ka dahi. Bage-bagen si terjadi makana enggo la melala upah tukang enda bage. Lang tukang sendiri, adi aku mborong salah kurang dari 1 M bangunan enda nina. Tapi kenyataanna la seh 600 juta pe. Jadi bage maka kami luar biasana karya Tuhan, pasu-pasu Tuhan man keluarga kami. Engkai makana bage spontanitas endana, bagenda saja siban, enda tambah senda, senda. Reh sendiri ia ide e, labo lit konsep, la lit gambar sama sekali. Jadi bagenda me terkira kronologina rumah enda terbangun. Keluarga kami si luar kota, ula kam mbiar-mbiar adi ku Medan enda, rumah enda adi 30 kalak banci si ngani, jenda ka kita nampak. Datas pe banci. Bagen konsep bas kami, makana bagenda terbangun kami rumah enda bage. Jadi, sekali nari kataken kami melala bujur bas kesempatan enda, kam enggo hadir kerina meriah kal ukur kami. Memang janjiken kami jam 11 kan kita makan-makan siang. Em kari ula lebe kita si mulih-mulih, man kita kari lebe makana mulih. Enda kap kami si banci ipeseh kami i bas kesempatan enda. Kami enda man bandu, diaturkenndu selanjutna. Man bandu Bapa Dek, enda deh. Kesempatan enda, si nihamati kami, kalimbubu, puang kalimbubu, bage pe tegun senina, anak beru, tegun gereja, setahun hampir rumah enda ibangun me, iya, 7 bulan ya. Enggo ka banci dung i jenda, aku nde pertama masuk kagum aku ngenen rumah enda. Memang benar-benar rumah artis. Iya, luar biasa inspiratif. Aku pe nde mis kunen ku das. Iya, dek keri rezekita. Banci ka nge, tuh anak lah gia pagi maksudna bage. Iya. Iya, luar biasa. Sehat-sehat kam, senina kami sekeluarga. La gia hadir anakta kerina. Tapi lit keri momen, ndai pe kuidah das ingan medem pe, enggo mejile bandu, enggo lit keramik kena in, jile kam kap bage, kena ka tukur spring bed eku. Jadi kurang kai arah belakang, tama ka das, para-para adi kutanta. Nah, adi arah kutanta, iya, bagi para-para banci ka je simpan barang. Enda inspiratif, luar biasa. Memang kalak Barus hebat-hebat kerina. Orang seni kerina bage ya. Jadi, jangan macam-macam dengan marga Barus maksudku. Iya. Walaupun ndai ada IPK-nya. Iya. Meriah kal ukurta kerina, jadi ingan perpulungen i jenda, ingan ertoto, ingan keluarga hadir. Jadi rumah enda memang home sweet home nina ndai pendetanta. Ya, rumahku adalah istanaku. Ya, rumah memang dua pengertinna, eme home dan house, ya. Adi house itu bahan-bahan bangunan, itu disatukan, tapi di home memang homing yang nina ndai pendetanta. Benar-benar kita at home bage, damai kita rumahta bage. Kami pe enggo merasaken uga latihna pe melayani, adi seh rumah, segalanya sudah dilupakan, ya. Rumah itu memang didaur ulangnya semua, kai pe ndai kelatihenta bage, luar biasa ya, maka rumah enda kari enggo satu roh kam, sada tendi bage. Adi Nora, ia la banci medem adi la rumahta, bage, pulang. Kadang di, kami baru pulang dari Bangkok, di hotel pe, ih, aku rumahku kuakap maka tenang nina. Memang luar biasa memang rumah kita itu magnetnya. Rumah enda pe dah kami jadi inspiratif. Enda pe ndai dah kami, tangtangna pe ndai kagum kami bage ya. Jadi bujur, enda itularkenndu sada inspirasi man kami. maka silang adat rumah sitotoken ka ibereken Tuhan kari gegeh. Endam ning kami, sue ras padanndu pe marenda dung pagi rumah, enggo kula ku melayani nina ya. Ula kari reh buena kada. Enda ka ateku tole na ka kari. Enda, jadi nikmati kari masa pensiun, anak-anakta pe enggo berhasil, kempu pe enggo ibere Tuhan sehat, bersyukurlah en masa kita banci full melayani. Jadi denga tambahan bas kam nari. Ya, e kuakap bas aku nari, tah apai keri tole nambahisa endesken kami man bandu. Tuhu-tuhu meriah ras malem ateta, kita enggo banci mengketi rumah si baru enda. Tuhu-tuhu si idah memang enda karya Tuhan nge si bekerja melalui bapa. Aku sangat kagum ndai, janah foto-foto pe kerina, artinya ruangan si lit bage. Jadi, di kuidah enda memang karya si super, labo biasa-biasa di si kuidah. Me bage. Jadi, mudah-mudahan kita pe imampuken Tuhan gelah banci, ya, mikir rumah si bagenda rupana, terlebih-lebih sura-sura Bapa Oka, enda si dukunglah i bas sura-surana gelah banci lebih fokus i bas pelayananna nina i bas dahin-dahin si isuruh Tuhan, dahin-dahin gereja. Jadi, aku pe kuidah di perjalanan Bapa Oka enda sungguh artina, Dibata si nampati ia mulaiken ngelitken gelah banci lit panglong, jage rumah kos, si rumah orang tuana, ras si jenda, si jumlahna di hitung-hitung lit 28, 12, 36 tempat kos lah bage. Si kuhitung-hitung ras. Em fungsina senina. Jadi, enda me artina, enda adi la kin Tuhan si membangun rumah, sia-sialah orang yang membangunnya nina i bas Mazmur, me bage. Jadi enda tuhu-tuhu karya Tuhan, kasih karunia Tuhan si mampuken ia i bas mengatasi keterbatasan. Jadi kami pe bas senina ngataken selamat ras pasu-pasu Tuhan bagi kam ras anak-anak jabu, bagi pe kita keluarga kerina. Terpuji gelar Tuhan. Bujur. Bisa kita melihat karya Tuhan dalam kehidupan keluarga abang kami, Bapak Oka, dan kakak kami. Saya juga tadi pagi sampai melihat rumah di sini, saya sangat terkejut sekali. Sangat luar biasa sekali ini, Bang. Luar biasa berkat Tuhan untuk abang dan kakak. Dan kami mengucapkan selamatlah untuk abang dan kakak. Sukses selalu dengan menempati rumah yang baru ini. Abang, kakak, dan seluruh keluarga sehat-sehat dan membawa sukacita damai sejahtera selama ada di rumah ini, membawa berkat untuk seluruh keluarga. Jadi ini aja yang bisa saya sampaikan, Bang. Mungkin abang saya yang bisa. Sudah pasti tahu serta. Oke, terima kasih. Sebab sigejapken i bas wari enda, i bas alu Kesah Si Badia, kita tetap lit pulung i jenda alu keadaan sehat-sehat. Si pertama, lebe selamat abang Bapak Oka ras pe kakak Mama Ros, Bapak Mama Oka, kam enggo nempati rumah si mejile. Ope denga rumah enda dung rumah enda, sanga mbangun aku enggo ku jenda. Kuga nge bentuk rumah enda maka enggo petak-petak ateku. Jadi, bagenda aku seh jenda sengget kal aku. Indah memang, mejile. Bagi kata pendeta, bagi ndai enggo mbue kata pedah, bagi rumah artis nina. Aku ndai terperangko aku selisik. Mejile kap enggo rumah enda. Jadi, i bas kam pekena rumah enda, selamat abang, selamat kakak, kam nempati rumah enda. Tambah sehat kam, tambah ritna rezeki adi enggo, bagi kakak kami lebe enggo pensiun, tapi aku yakin dengan berkat Tuhan, reh sehatna kam duana, bage ka pe anak-anakta, sehat-sehat. seh kena sekolahna bage pe murah rejeki. Aku enda si pemeren kami senina nande. Keturunan Sitepu mergana. Jadi, sekali nari, selamat ya Bang, selamat akap kam menempati rumah si indah si mejile enda. Sengget-sengget kesehatenta ras rejekita menempati rumah enda. Bujur. Kasih dan karunia Tuhan, kita dapat ibadah di rumah yang baru ini. Buat abang dan kakak, selamat. Ini yang seperti yang dibilang Abang Seli tadi ya, Bapak Seli, bukan yang pertama kali. Kayaknya aku pun pertama dulu di yang Panglong, baru di Medan Baru ya, Bang, yang ada kos-kos itu. Jalan Durian. Baru kemari. Nah, ini berkat yang luar biasa buat orang abang dan kakak. Seperti yang tadi ada lagu yang kita nyanyikan, bukan karena hartaku, bukan karena kepintaranku, bukan karena kekuatanku, tapi ini semua karena berkat Tuhan yang mengalir, yang melimpah-limpah buat keluarga Barus mergana. Di sini kami doakan juga abang dan kakak sehat-sehat, karena anak-anak kita pun yang memang pada jauh semua ya, yang masih pendidikan, sukses ke depannya, dan kempu pun sehat. Nah, dan kami harapkan dengan adanya ini semua, tetap abang dan kakak rendah hati, jangan sombong, karena Tuhan akan marah kalau melihat kita yang sombong. Karena ini semua dari Tuhan, pemberian Tuhan. Nah, ini dari kami, adik-adikndu, bujur. Kakak, selamat Bang, bas masuki rumah si baru. Bujur. Ya. Iya, bentar dulu gereja, jangan dia di kamar Cina ini. Kasih gayandu, gayandu. Ya, satu, dua, go. Kami mejuah-juah kam ngingani rumah si baru enda. Sehat kam, tambah-tambah rejekindu. Kami pe kalimbubu malem ate kami. Kempu pe sehat, amin i ja pe ia tading. Sebab enggo isikapken Tuhan wari si mehuli, guna banci sipakeken gelah banci kita ras-ras mengketi rumah si mbaru enda. Ning kami, nakku, kami pe tuhu-tuhu bagi kata si ngerana si arah lebe kam. Rumahndu si gelgel kin pe mejile kal kap kami. E maka la ka bo ndauh jenda nari nina ndai, dalini kami ka. E reh senggetna kal kami. Sebab temanndu si jenda pe sengget kal nde ia, biasa idahna rumah mejile. Kami kap ndu kutah-kutah nari, menggo luar biasa kal akap kami. Jadi, i bas kami sengget e, nakku, meriah kal ukur kami. E maka tambah-tambahlah tole kesehatenndu. Tambah-tambah kinirsadan arihndu, ras kinirsadan arih kempu kami si enggo erjabu. Si langa erjabu, si sekolah seh sekolahna, si sangana pendidiken nina ndai pe, e pe seh ka. Jenari tambah-tambah rusur keriahen, la terjeng rumah si mbaru enda ngenca. Arah kesusurenndu pe tetap ka kam ndatken keriahen ukur. E kap keriahen. Jadi, adi meriah lalap, tentuna pasti panjang nari umurndu. Jadi adi panjang umur, ia enggo kedamen nari. Adina enggo pe kari cawir metua, lit nge kari si ngukurkenca adi Tuhan si masu-masu. La ipediatna kari kita la lit si ngurussa. Lit kerina si ngaturkenca. E maka nina ndai temanndu, maka sedekah enda erkiteken usaha, lit denga sitik-sitik mandat pendahindu kerna dahin Dibata. Enda sekali enda enggo tutus. Lanai kari lit halangenna. Jadi adi lanai lit halangenna, tentu kari tambah-tambah keriahen ukur ibereken Tuhan ku lebe wari enda. Maka ning kami enggo kam sangap sedekah enda, reh sangapna ka ku pudi wari enda. Malem ate kami ngidah rumahndu si mejile enda, Berusaha kami gelah kami tetap adi ku Medan enda nginap kami rusur jenda, gelah gedang ka umur kami. Bujur. Kakak kami, bage pe turangku i bas ngiani rumah si mbaru enda. Aku pe ndai tangtangna ku bas, bas ukurku payo kal si mada rumah enda dahinna perpang ateku bage. Sabap enggo tehna kal uga si mehulina bahan terbaik ras rancangan terbaik i bas bangun rumah enda. Jadi, toto ras pengarapen kami sehat mejuah-juah kam i bas ngiani rumah si mbaru enda, tambah-tambah pasu-pasu Tuhan, bage pe sikap i bas dahin pelayanen bagi si enggo sinisurakenndu ndai, ibere kami pe tenduna sikap i ja pe ia ringan, Tuhan tetap si masu-masu. Tek kami arah jabu enda pe reh belangna Berita Si Meriah, jadi pasu-pasu tetap man jelma si nterem. Enda me si banci tambahi kami, Tuhan si masu-masu. Meriah, siakap i bas anak beru kami ning kami, Tarigan Tua mergana. I bas kam enggo mengketi rumah si mbaru i bas wari si sendah. Malem dingen meriah iakap kami, adi idah kami kam Barus mergana punya planning yang jelas dalam hidup. Maka arah kai si ibanndu e pe teridah, lit perencananndu si jelas. Jadi ning kami, ndai lit pengakunndu bahwa nca dung rumah si mbaru enda enggo kari aku banci melayani secara tutus full. Nah, jadi enda tuhu-tuhu malem kal ate kami kalimbubundu begisa. Sebabna kai pe ningen, kalak si ernalem man Tuhan, e tetap ipasu-pasuna. Janah enda enggo teridah i bas jabundu ras keluargandu, enggo tetap kerina ipasu-pasu Tuhan. E maka arah pengakunndu enda, kami kalimbubundu notoken terus, gelahna kemalemen ate tetap jadi sikerajangenndu i bas kam nggeluhken geluhndu i bas jabundu, bage pe i bas pelayanenndu. Jadi, enda me sitik itambahi kami, bujur. Maka seh i bas paksa enda pe, kita tetap lit i bas perkuah ate Tuhan. Kami arah mamandu, mamindu, keluarga Sitepu kerina, ngataken selamat man bandu, bebere kami, Barus mergana ras beru Ginting, i bas kam masuki rumah si mbaru enda. Jadilah rumah yang tempat kita untuk beribadah ras menerima kerina kalak si deban, si la pe bagi ukur tetap kita terima. Jadi kami arah mamandu mamindu tetap toto maka rumah enda jadi rumahndu, inganndu tading, inganndu untuk bersembah man Tuhan, jadiken jadi rumah si badia. Jadi arah rumah enda pe tetap terpuji, termulia gelar Tuhan. Bage pe anak-anak kempu kerina, Tuhan si masu-masu sa kerina, tetap rejeki si simpar iberiken Tuhan man bana kerina. Jadi kami ndai mamandu keluarga Sitepu labo kai pe baba kami nakku, hanya toto kami, tetaplah keluarga enda keluarga si jadi takut akan Tuhan. Bujur. Kakak ras turangku pe, selamat kam memasuki rumah baru. Sehat-sehat kam sada keluarga, bage si ndeher, bage ka pe si ndauh, sehat kerina. Ikut bebere kami si baru lahir pe, sehat ka ia. Tuhan si masu-masu tumbuh kembangna. Cibar e ngenca si banci kubelasken. Bujur. Kunci rumah turang ras sini kami i jenda. E bujur kataken kami man kam kerina enggo kam reh ku rumah enda. Pertama-tama selamat man bandu turang. Bage pe sini. Ingat nukap bapa merenda. Makana bandu jenda rumah, rumah. E kap makana ningku, ingat, nggeluh denga bapa tengah, denga ndai, ras nande tengah. Jadi, em ia, bage pe bangunan rumah enda, terus terang melala kalak sengget, aku pe, mantap ban sini enda. Nca bage la ka pake arsitek. Seni. kuidah rumah enda. Dayakku ku datas ka. Memang mejile. Jadi enda kerina pasu-pasu Tuhan si lit man kam sekeluarga. Ndai enggo erjanji kam full nindu i bas kata Dibata enda, ndai harus dalanken si lit enggo kam erjanji. Harus ilebekenndu i bas kata Dibata enda, gelah pasu-pasuna reh tambahna. Seh kali kempu-kemputa. Jadi, bage me ia kata arah kami, selamat i bas kam mbuka kunci rumah si baru enda, sehat-sehat kam nadingkenca, enca bage. Adi nina kalak Karo, ban kunci nari lebe e uga. E uga. Tapi talanglah pintu e adi kade-kadeta reh. Bage ia. Adi ban kunci nari darat e, wajib kita kebenen pagi. Jadi, bage me ia, selamat-selamat, turang ras silih, bage pe bebere kerina ras kemputa. Bujur. Selamat atas rumah barunya. Semoga kiranya Tuhan memberikan rumah ini kedamaian, sukacita, dan kiranya setiap sudutnya memberikan keindahan untuk rumah ini. Hasil berkatnya, kita bisa menghadiri buka pintu, buka kunci, menempati rumah baru ini. Terima kasih juga buat keluarga yang sudah rela datang untuk keluarga kami. Buat turangku, kami dan kakak. Terima kasih buat Tuhan ya, Kak. Ya, turangku, karena kasih Tuhan, karunia Tuhan, berkat Tuhan, sehingga rumah ini bisa kam buat. Bukan karena kuat, bukan karena kebaikan, dan bukan karena gagah kita, kita bisa melakukan ini. Semua ini karena rasa syukur keluarga Barus dan Beru Ginting. Jadi kakakku, kita ada lima. Dua dilaki, telu diberu. Dua-duana kal enggo mulih. Jadi tinggal Jodi Gintingnya, Juan Gintingnya. Jadi Kak, walaupun permenndu masih sekolah, kakak kami sebagai penggurun kami, bolehlah kami mencontoh apa yang kakak adakan saat ini. Doakan kami, Kak, permenndu, anak-anakndu kerina, adik-adik kerina yang la banci reh gundari. Si Biuda dan Bi Tengah, mereka juga rindu kemari, Kak, tapi karena satu pekerjaan tidak bisa kita berkumpul, Kak. Jadi, kakak yang paling tua, kami yang paling kecil, yang bisa hadir di sini, Kak. Sungguh bahagia aku melihat ini, Kak. Turangndu di sana juga bisa melihat apa yang terjadi hari ini. Jadi, Kak, seperti yang dibilang turangku, dia akan duduk manis di hari tuanya, juga kakak di masa pensiun. Jadilah itu bagimu. Karena turangku tadi berjanji untuk meneruskan karyanya di pelayanan Tuhan. Lakukanlah itu dengan sungguh-sungguh. Jangan ada berbantah-bantah. Tuhan dengar apa yang kamu ucapkan tadi. Jadi, turangku, kakak, sepelayananlah. Jangan turangku aja yang rajin. Kakak, Alip Cendong. Jadi, dua-duanya harus sejalan dukung pelayanan turangku. Jadi, untuk rumah ini juga kami doakan sebagai rumah pertemuan kita di saat-saat kita Natal, Tahun Baru. Walaupun kami kalimbubu, kami rela di rumah ini. Seharusnya memang di rumah kami, Kakak. Walaupun kami si muda, Tapi aku serahkan semua kam anak sintua. Nah, jadikanlah ini rumah pertemuan kita, Kak, karena ini dulunya warisan dari orang tua kita. Walaupun kami tidak bisa membangun karena ada keperluan kemarin, kami serahkan ke turangku dan kakak. Kami berbesar hati karena kakak yang lebih berhak atau yang lebih mampu untuk membangun ini. Jadi kami nggak kecil hati, Kak, kami bangga. Ini juga rumah kami. Kalau kakak memang setuju, walaupun ini keluarga Barus. Jadi perkenankanlah kami adik-adikndu, kalau ada datang satu, dilau kami, Kak. Jangan kam segan-segan, kalaupun bisa hadir, harus kita hadir. Karena tidak setiap saat kita bertemu, Kak. Kita hanya di sini yang berdua, yang lainnya jauh, ada di mana, Nak? Paya Itek, ada di Aceh, ada Rantauprapat. Jadi sekali-sekalinya kita bisa berkumpul. Ya, Kak? Nah, jadi kalau kakak perlu bantuan Jody, Ladies Caca, jangan kam segan. Itu juga anakndu. Nah, jadi, Kak, mungkin kalau aku sendiri menatap masa depan anak-anakku, mungkin aku tidak sanggup tanpa ada Kila dan bibinya. Terus terang, jauh masih perjalananku, Kak. Jadi, Kak, aku bersyukur punya kakak yang sanggup dan mampu menabi-nabi kami, ya, Kak. Jadi, dari sini ke depan, Kak, saur matualah kakak dan turangku. Anak-anak yang jauh juga pengen bebere kami juga sehat-sehat, kempu yang ada di Jakarta juga sehat. Tadi malam dia ngasih kabar juga supaya hadir, Mami. Jadi turangku, kakakku, panjang umur kam duana, ula panjang punjutan, luruslah jalan kalian. Tuhan memberkati. Ada sedikit luah ini, Kak, dari kami, kalimbubu. Jangan lihat harganya, Kak, tapi lihatlah ketulusan hati kami, kalimbubu, memberikan kain panjak dan tikar untuk tempat istirahat. Inganndu tayang. Inganndu tayang. Bujur arah aku nari. Ise ka nambahisa.